Huh. Huh. Saya seorang aja nih, dia orang kasih tinggal ya. Let's go back. Guys, selamat pagi kan ya? Pagi, petang. Oke, hari ini saya akan bawa kamu orang pergi ke suatu tempat yang mistik. Nantikan, oke? Bye. Nantikan. Sekarang kita akan menuju ke laluan shortcut ke destinasi yang akan kita terjah sebentar lagi. Oke, kita guna laluan shortcut melalui Noboung. Wah, semakin banyak bendera-bendera yang terpacak di sekeliling jalan. Yang rekaman kali pertama saya hari itu hanya bendera berwarna putih. Kini kita dihiasi dengan pelbagai bendera, yaitu bendera warisan, bendera PBS, dan sepatutnya ada satu lagi bendera berwarna oranye. Tapi nampaknya kemungkinan belum ada lagi lah. Belum ada budget kah, belum ada tenaga kerja untuk memasang. Oke, abaikan yang itu. Kita pergi ke destinasi sebenar sebentar lagi. Inilah perjalanan yang sepatutnya saya rakam pada video yang terdahulu, tetapi karena kesilapan teknikal, laluan ini tidak dapat direkam. Lihatlah keindahan sawah padi yang ada di kampung Noboung. Di kampung kami juga ada. Oke, di kiri kanan. Oke, saya savekan dulu rekaman ini untuk ke destinasi yang lebih gempak gitu. Nantikan. Oke, kita bertanya apa sejarahnya ya? Kita sekarang di bulatan Benoni. Di sini kita kena hati-hatilah sebab sering berlaku kemalangan. Ini adalah kira laluan projek Pan Borneo. Oke, kita teruskan perjalanan. Ini dia bulatan Kimanis. Bulatan Kimanis. Wow, ini party apa nih? TCS. Kita sudah berada di kawasan Kimanis. Sini kita akan melalui apa nih, Pencawang Loji, simpang ke Kimanis Power Plant, lagi 500 meter. Tapi kita bukan ke sana. Sebentar lagi kita akan sampai ke destinasi yang dituju. Oke. Nantikan. Sekarang kita menghampiri kawasan perindustrian Petronas. Sabah Oil and Gas Terminal, Kimanis Petroleum Training Center, dan 2 menit daripada sekarang kita akan berhenti
destinasi yang sebenar. Kita sudah hampir menghampiri Simpang. Simpang ke kiri, yaitu menuju ke Jeng Jeng Jeng. Oke, menuju ke simpang Jalan SLDB Kimanis. SLDB. Nah, amaran orang luar tidak dibenarkan masuk. Oke, kita sudah tidak dibenarkan masuk nih. Garang betul signboard. Oke, lagi 2 menit perjalanan. Saya hentikan kamera terlebih dahulu. Sebentar lagi kita akan berhenti. Tadi aku cakap sebentar lagi, enggak juga sampai-sampai. Sabar ya peminat, saya pun first time sampai sini. Oke, kita akan limpas simpang jalan Masjid Brunei. Oke, ready to park. Nampaknya kita sudah sampai ke destinasi, dan daripada sini kereta tidak dapat masuk, so kita akan parking di tepi dan kita akan berjalan ke destinasi yang sebenar. Jom terja. Oke, sekarang kita akan pergi ke destinasi yang ingin diterja dengan berjalan kaki. Oke. Ini kena tar juga lah, ada simen. So oke lah nih. Tumpang lalu dulu. Kelihatan batu yang dikatakan batu apa nih? Minta maaf, saya pun tidak berapa jelas, tetapi jom kita terjah. Oh, aduh, kena duri. Oke. Saya kini sedang berada di kawasan peninggalan batu yang dikatakan batu apa? Batu apa tadi itu? Ini macam batu nisan lah. Macam batu nisan lah, yang ditinggalkan lebih kira berpuluh-puluh tahun yang lalu. Saya pun kurang jelas, tapi yang ini saya bawakan kamu untuk melihat lebih jelas. Sekarang saya berada di lokasi yang ingin saya bawakan kepada kamu. Tapi untuk penjelasan yang lebih detail, nanti saya akan tunjukkan temu bual bersama dengan penduduk kampung di sini. Kali ini saya hanya ingin kamu untuk melihat lebih dekat batu yang dimaksudkan itu. Oke. Saya berada di sini. Nampak tuh di situ, itu adalah
tempayan. Jom kita pergi. Oke guys, saya pun tidak berani lama-lama di sini. Nanti saya akan tunjukkan kamu pembual di antara suami saya dengan penduduk kampung. Saya seorang janda dan muslimah. Let's go guys. Tapi sebelum itu saya minta sesuatu yang menarik perhatian saya sekejap. Kemungkinan ada pemujaan kah? Apakah? Saya pun kurang pasti. No comment. Oke. Kita perhatikan batu ini lebih dekat. Oke, untuk pengetahuan kamu, ini adalah bahagian tapak kepada batu yang di sini. Batu yang di sini. Ini sepatutnya bersambung dengan yang ini. Oke. Dan dipercayai batu ini pandai meninggi dan membesar sendiri. Oke, saya sudah, sebenarnya saya meremang juga nih, sebab kena tinggal satu orang. Oke, jom kita. Saya sekarang dalam perjalanan balik. Oke, kepada penonton di luar sana, rakan-rakan, ataupun yang lebih arif berkenaan sejarah peninggalan batu ini, saya harap korang boleh komen di bawah untuk kongsikan sejarah sebenar apakah yang berlaku di belakang saya ini, sebab saya hanya membawakan kepada korang sana, korang yang di luar, dan juga kepada saya sendiri kawasan-kawasan yang boleh dikatakan bersejarah yang ramai tidak tahu, seperti saya sendirilah. Sebab tu saya tidak akan mengulas lebih lanjut, dan saya akan tunjukkan sedutan video temu bual di antara suami saya dengan penduduk kampung. Oke. Tapi nampaknya penduduk tersebut pun, diorang pun orang muda juga, diorang pun dengar cerita daripada
orang-orang lama. Kenapa nih gimbal anu nih? Pandai tuh pusing-pusing siya ko nih gimbal. Oi. Oke. Sekiranya Anda sukakan video saya, jangan lupa like, share, dan subscribe. Dan minta maaf terpusing lagi gimbal tuh. Oke, jangan lupa like, share, dan subscribe, dan tekan loceng kepada all supaya korang akan dapat follow next video saya. Next video saya akan tampilkan beberapa tempat Kajut kita. Paindah benar. Ani bawang kan bertanya apa sejarahnya nih ya? Sejarahnya Aha. ada adik-beradik ini. Oke. Batu ini batu tumbuh, hidup Oke. sama batu bahar. Oh, Batu ini dulu hidup nih. hidup ah? Ya. Oke, oke. Ini dia punya di situ ke badannya. Dia patah-patahin ujungnya nih. Oh, ini punnya nih. Ini dia punya ujung. Ani atau yang atasnya lah. Ya. Oh. Jadi yang anu nih ia ketahuan nih sejak bila nih? Ini. Ah. Itu kurang pas dia aja sebab tapi lama Gimana tuh? Ceritanya tuh dia nih macam ada adik-beradik 3 orang Aha. di Kimanisan nih. Dorang nih macam pejuang Kimanis bah. Ani kubur kah ataupun batu nih jelmaan? Cuma atuh udah tahu tuh. Sebab dorang kubur nih silap lah. Ani kubur. Kubur. Oh, jadi ani batu nih kira pusara. Ya, pusara. Pusaranya. Jadi ani batu ani makin tinggi. Ya patah. Jadi ani yang saya ingat dalam ingatanmu lah, dulu sampai mana tingginya nih? Tinggi ya. Tinggi. Lagipun kalau orang dulu lah cakap kan. Kalau kita limpas sini, kalau kita bawa yang macam yang berdarah lah, memang ada luar biasa lah. Ya. Oh, jadi ini maksudnya ada jasad lah dalam nih. Ada jasad ah? Batu tumbuh, batu bahar sama. Batu bahar tuh di mana? Batu di dalam estate. Dalam estate. Atau apa yang uniknya tuh? Yang kira sejarah lah sejarahnya. Sejarah. Peninggalan tuh adik-beradik ini. Oh. Oh, jadi pulang lah. Nggak tahu lah. Dia ada sama tuh atau pulang apa juga. Oh. Jadi ini yang nggak ketahuan kah macam yang jasad dalam nih apa agamanya nih? Iya. Tidak ada macam orang tua-tua yang sampaikan maklumat. Kalau kita mau lebih ini gula. Oh. Sini nih. Sebab kami bukan apa-apa macam ini kan macam ada sejarahnya jadi kami mau tunjukkan mana. Tapi tidak ada macam peristiwa-peristiwa yang ganjil ke berlaku sini. Ada. Ada apa yang pernah? Aha. Ada kan dari berak di situ Tajau. Berak di Tajau. Jadi apa lepas tu apa yang kesannya? Meninggal. Meninggal. Sebab kalau buatkan macam penduduk kampung kah,
buat macam bersihkan, buat pondok berehat, mungkin boleh tabung kan untuk pembersihan. Jadi tadikan pelancong, jadi mungkin penduduk boleh jual macam-macam tepi jalan ke apa kan. Nah, itu membersihkan juga. Oh. Karena kerja di luar nih kan. Oh, tapi macam ini ada ke warisnya lagi? Dia punya Waris. Nah, itu udah tahu lah. Udah tahu. Lama bosnya. Lama sudah. Sebab aku pun baru 2 tahun nih. Ini Samudra. Cerita dulu anu betul. Apa nih yang cerita pasal nih Kimanis lah, bah. Mau kena anu, bah. Dia punya apa nih? Dia punya Ini macam ada cerita sejarah pendatangan penjajah kan? Penjajah. Ada entah nggak tahu lah apa. Dia mau bagi Kimanis ini, dia mau bagi bunuh habis, pak. Oh, contoh. Ada nggak tahu lah itu dari mana punya. Berperang tinggal 3 orang nggak di Bradi itu. Oh. Itu pun mamanya kah masuk ke dalam Tajau. Oh. Habis dia punya orang, kira-kira orang kampung cuma sama betul lah. Orang tuh macam kena serang dap, bah. Sempat lah nih mamanya nih. Berapa orang, yang 1 orang nih mau bagi masuk anaknya 3 orang dalam Tajau. Oh. Jadi anilah di Bradi nih. Jadi yang kalau seandainya jasadnya ada orang ini meninggal karena bunuh kah ataupun sejarah? Nggak ketahui. Nggak ketahuan. Oh. Nanti mungkin kita cari orang yang tua-tua yang tahu sejarah kan. Sini nih kita depan nenek kuat, dia tuh tahu tuh pasal sini. Aceh Papal. Di mana rumah nenek itu? Itu sebelah ini ada camp. Oke, kenapa nanti sebab yang orang bini gue benih akan membuat macam liputan sejarah supaya orang tahu, bah. Banyak kalau betul-betul sejarah ya. Pasal Kimanis nih, dia punya yang orang dulu. Yang di atas pun orang putih yang dulu, yang pegang nih yang Borneo kan. Meninggal, ada warisnya dari negeri orang putih lah. Orang putih lah. Ambil dia punya jasad Abu Ano apa tuh? Tulang-tulangnya tuh. Jadi berarti ada kubur lah di atas tuh. Tapi kosong sudah. Cuma tuh pondoknya sama yang punya batu macam ini ya, batu. Anak kure. Itu ada tuh, kita Tep Dianu ada tuh. Ada. Jari Kimanis. Oke, boleh lah. Tahu apa nama orang putih? Siapa namamu, Wang? Namaku Muhammad Syah Effendi. Muhammad Syah Effendi. Oke. Nanti sebagiannya akan kami post di di YouTube ya. Jadi supaya orang tahu. Mungkin peluang untuk kamu juga. Tapi mungkin kami mungkin cadang buat satu pondok info-info tentang inilah dan tahun bila sejarahnya. Mungkin kita apabila kita nanti mungkin berhubung dengan museum ke apa kan kesan sejarah. Jadi tak kajut kata dia. Kajut tuh. Pikir penunggu. Oke, Wang, terima kasih ya. Oke, itu saja konten hari ini. Sekiranya Anda sukakan video saya, jangan lupa like, share, dan subscribe. Dan tekan butang loceng kepada all supaya korang boleh dapat tengok saya punya next video. Sebab next video saya akan tunjukkan beberapa beberapa cerita yang lebih menarik. Insya Allah akan datang, bukan dalam masa terdekat. Sebab tempat yang saya akan terjah adalah lebih jauh dan lebih ke dalam, di mana sukar untuk kita melalui dengan keadaan cuaca sekarang yang sering hujan. So, jangan lupa tekan bel dan subscribe. Dan yang penting, coba korang share video ini. Mana tahu ada yang lebih arif, lebih tahu pasal cerita di belakang saya ini. Oke? Bye-bye. Oke, jom kita balik. Saya sekarang menuju ke tepi. Saya ternampak ada satu tumbuhan liar
yang menurut ibu saya mungkin ini adalah rumput terbang yang boleh digunakan untuk rawatan. Macam dia pernah cerita, abang saya dulu pernah disepit ketam. Lepas tu kita ambil daun ni, kita keronyak-keronyakan dia, and then tampal di kawasan yang luka tu lah yang disepit ketam. Inilah yang menurut cerita ibu saya, tapi kami tidak berapa tahu ni apa kena panggil. Mungkin rumput terbang lah, rumput terbang. Oh, dan dia ada bau dia bau macam herba sikit. Okay. So siapa-siapa yang tahu berkenaan rumput ni juga boleh komen di video ya. Terima kasih guys. Thank you for watching. Bye.